Hello, November ni sarih thawngpang mak tukmi he kan i tong kho ṭhan hna. Tuzan lei kan thawngpang cu a mak khun tuk rak ngai ve, nai chir bak lai lo. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha rak si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Like comment zong kha rak tuah ve ding ka van in sawm hna. Mah khakha ka thazaang a si ve. Thawngpang ṭha theih na duh i Facebook ah na rak ngaih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah law ngaih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna. Comment zongah link kan chiah piak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak Kayin ramkulh Kawkre peng Ṭhipu Saing khua lei ah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu November nikhat in niruk tiang mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 45 an thi i hliam a tuarmi zong an tam taktak pinah mipi hriamtlai nih meithal tam ial zong an lak khawh a ropui tuk ee. Lampi phu bakmi thawngpang bak si ko hi. Ralhrang ralkap misual 45 thah tam taktak hliam putterpi nih meithal tam ial lak khawh cu na van i lunghmuih bak ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak Sagaing ramṭhen Butalim peng Yito khua in a rak chuakmi ralhrang ralkap pawl cu November nikhat zingka suimilam 8 le minute 30 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap paruk an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Sunglawi tuk hei e. Ralhrang ralkap mipi zeihmanh a rel lotu paruk thah tam ial hliam putter cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak Makoi ramṭhen Kanmah peng Yinainta khua ah a ummi ralhrang ralkap pawl cu November niruk zingka suimilam 6 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pasarih an thi i hliam a tuarmi zong an tam. A va sunglawi ve. Ralhrang ralkap pasarih thah tam ial hliam putter cu na van i lawm diam ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak Tanintari ramṭhen Khamauhci peng Lekhuakam ah a ummi ralhrang ralkap pawl cu November ni hnih chun suimilam 12 le minute 50 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralbawi Bu Bu Hmu Reng le Bu Ci Reng tel in ralhrang ralkap 20 leng an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Mak chin lengmang ko. Ralhrang ralbawi pahnih tel in ralhrang ralkap 20 leng bak van thah khawh cu cu pinah tam ial hliam an putter mi hna an um ti si cu mu na van i lawm tuk ko lo maw? Kan nor zawmah ko hna hi thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak Mandalay ramṭhen Tawngta khuapi ralhrang ralkap chekhlatnak keih cu November ninga zingka suimilam 6 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pathum an thi i hliam a tuarmi zong an um. Ṭha tuk hoi e. Ralhrang ralkap pathum thah hliam puttermi zong um cu a sunglawi tuk ti thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak Sagaing ramṭhen Chong U peng Amit ralhrang ralkap sakhan in a rak chuakmi ralhrang ralkap pawl cu November nili zanlei suimilam 2 le minute 25 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pahnih an thi i mipi hriamtlai nih meithal zun khat zong an lak khawh. Ṭha chin lengmang ko. Ralhrang ralkap pahnih thah pi nih meithal zun khat lak khawh cu na van i lawm tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pasarihnak Pekhu ramṭhen Phiu peng Maci Kungṭawng khua bom a va thlatu ralhrang ralkap helicopter fami pakhat cu a kir lei November niruk ah a tla i a chung ai citmi ralhrang ralkap pahnih zong an thi ti a si. A va sunglawi ve. Sualman cu thihnak ti si ko cu teh ti. Na van i lawm tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha, thawngpang duhnung bak si ko hi. Tuzan lei na theihmi thawng an ṭha bak ko lo maw? Na van i lawm tuk ve lai tiah zumhnak ka ngei. Thawngpang ṭha he rak ngai law rak i lawm peng ve. Na ca hrang zongah thawngpang ṭha a rak si ve ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Cun Chinram chungah atu hi ralhrang ralkap biatak tein an kai lio a si. Mipi hriamtlai an cawlcanghnak ah himnak teinak an hmuh khawh nakhnga mipi thlacam daithlang hna hlah usih. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.